Pamiarsa, ring kahanan sakadi mangkin dangan pisan kaanggén galah maparilaksana kaon olih para duratmaka. Sajeroning nambakin panglimbak COVID-19 tur nyaga katreptian, Désa Adat sampun ngwentuk pararam khusus sané maprakanti sareng Babinsa. Angga Sukerta Désa Adat Blahkiuh, I Gusti Ngurah Saskara maosang, sajeroning usaha nambakin COVID-19 ring Désa Adat, sampun nyangkupin antuk nglimbakang panguruhan, tur ngwedarang standar protokol kesehatan sané matetujon antuk megat panglalah COVID-19. Panyobiahang sané kamargiang puniki madaging indik kautaman ngawigunayang masker, ngwajikin tangan, miwah nyaga jarak. Tiosan punika, pendataan tamiu taler penduduk pendatang sané wénten ring wewidangan Désa Adat kalaksanayang antuk sistematis. Tamiu miwah duktang patut anut ring kawéntenan pararem sané kakaryanin antuk nambakin pandemi COVID-19. Sajeroning usaha nambakin parilaksana kaon para duratmaka, tatkala pandemi COVID-19, Désa Adat sampun maprakanti kasarengin Babinsa, sakadi nyaga katreptian wewidangan pura. Soang-soang krama sampun nglaksanayang swadarmanipun sané kasarengin olih petugas Babinsa. Yéning kapanggih parindikan sané ten patut, krama sida nguningayang majeng Babinsa. Ring Désa Adat Blahkiuh, taler sampun ngamargiang pawarah, mangda samian utsaha wiadin parikrama ekonomi katutup ring galah 9 wengi, puniki antuk nambakin krama sané mapupul. Sinergis juga dengan pihak yang berwajib, kita ada bawa sama Babinsa kita. Nah, sehingga satu sisi dengan napi wasana tindakan preventifnya ring masing-masing pura, nah niki krama wénten sané napi wasana makemi wénten melakukan tugas jaga didampingi oleh Babinsa kita. Ya, kita juga memantau yang di napi wasana ring kos, ring kos-kosan, kemudian pengusaha-pengusaha luar yang mengajak tenaga luar. Tenaga luar yang sering berinteraksi, nah niki juga kita edukasi, tentu dengan protokol kesehatan yang sudah dianjurkan pemerintah, minimal itu dulu. Ngantos mangkin ring Désa Adat Blahkiuh, kahanan irika kajantenang kantun degdeg. Kaaptiang kahanan sakadi puniki sida mamargi becik, miwah pandemi COVID-19 sida gelis matilar.